بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، تأملت في حالنا ونحن نصوم لله سبحانه وتعالى في شهر رمضان، نمتنع عن الطعام والشراب وغيرنا يأكل ويشرب، نأتي نصلي ونسجد لله رب العالمين وآخرون يسهرون ويصرفون. فهل نحن أحرار أم نحن عبيدا؟ أينا حر وأينا عبد؟ هل هؤلاء الذين يأكلون ويشربون ويتمتعون هم أحرار أم عبيد؟ وهل نحن الذين نمتنع عن بعض الطعام والشراب أحرار أم عبيد؟ هل المرأة التي تخرج محجبة استجابة لأمر الله تعالى هي حرة أم هي عبدة؟ وهل المرأة التي تخرج سافرة قد حققت حريتها أم أنها عبدة؟ من الحر ومن العبد؟ أتساءل وأطلب من الجميع أن يتساءل، من منا حر ومن منا عبد؟ من الأدراس سأعرض عليكم أيها الإخوة والأخوات حادثة لرجل من السلف الصالح رحمه الله تفسر لنا من الحر ومن العبد. من أسماء الرجال التي تمر معنا ونحن نقرأ في كتب التراث بشر الحافي رحمه الله ورضي عنه. بشر الحافي رجل من سلفنا الصالح رحمه الله، كان قبل أن يتوب ويعود وينوب لربه تعالى كان غنيا ثريا، وكان وجيها قويا في قومه لا سلطان، وكان بعيدا عن منهج الله سبحانه وتعالى، وكان له قصر فيه من الطعام والشراب والخمور والسهرات التي يريدها كثير من الذين لا يبحثون عن الهداية. فذات يوم مر رجل صالح بجانب هذا القصر، فسمع أصوات الصرب والغناء ورأى البذخ ورأى الخروج عن منهج الله تعالى، فساءه هذا الأمر فطرق الباب، فإذا بجارية تخرج من المنزل، فوجدت رجلا بسيطا ضعيفا، فقال لها: يا هذه أين صاحب هذا القصر؟ قالت: هو مشغول لا يستطيع أن يقابل. ماذا تريد مني؟ قال: أريد فقط أن أسأله هل هو حر أم هو عبد؟ هل هذا الرجل حر أو عبد؟ قالت: كل هذا الملك وكل هذا السلطان وكل هذا الغناء والطعام والشراب وتريد أن تسأل هل هذا الرجل حر أم عبد؟ اذهب. قال: فذهب الرجل. فبشر الحافي رحمه الله لفت نظره تأخر الجارية فقال: ما بالك؟ قالت: جاء رجل وسأل هل صاحب القصر حر أم عبد؟ انظروا أيها الإخوة والأخوات، عندما تأتي لحظة الهداية من الله تعالى يفتح لها بابا ربما لم يكن يتوقعه أحد. قال: ماذا سأل؟ قالت: سألني هل صاحب القصر حر أم عبد؟ قال: أين هو الرجل؟ قالت: خرج. فخرج بشر رضي الله عنه وهو حافي القدمين يلحق ويبحث عن هذا الرجل، حتى وجد رجلا شيخا كبيرا ضعيفا. قال: يا هذا أنت طرقت الباب؟ قال: نعم. قال: وماذا سألت؟ قال: سألت هل صاحب هذا القصر حر أو عبد؟ فإن كان حرا فليفعل ما يشاء، وإن كان عبدا فليتقي سيده. قال: فبكى بشر رضي الله عنه وبدأ يضرب على وجهه ويقول: بل أنا عبد، بل أنا عبد، بل أنا عبد. من هو الحر ومن هو العبد أيها الإخوة؟ أمامنا طريقين أو طريقان: إما أن نكون عبيدا لأنفسنا وشهواتنا وملذاتنا وتعس عبد الدينار وتعس عبد الدرهم وتعس عبد الدنيا، أو نكون عبيدا لأمثالنا من البشر. وقد أخبرنا ربعي بن عامر رضي الله عنه أن الله ابتعثنا لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. إذا من هو الحر أيها الإخوة والأخوات؟ الحر هو الذي يضبط هواه وشهوته ويسيطر عليها ابتغاء وعبودية لسيده ومولاه، وهو الذي يستحق العبودية المطلقة.
بل إن الله تعالى لما أراد أن يصف النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في أعز المواقف بوصف سماه بعبد، لكن عبد لله تعالى ليس عبدا لأحد غير الله، فقال سبحان الذي أسرى بعبده ليلا، وقال الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فإن كنت حرا في هذه الدنيا فقمة حريتك أن تكون عبدا لله تعالى، وقمة عبوديتك أن تبحث عن عبودية وأسياد من غير رب العزة والجلال. فأينا حر وأينا عبد؟ نحن بهذا الصيام أيها الإخوة والأخوات ندرب أنفسنا على قمة الحرية، أن نصل إلى قمة العبودية لله، فنضبط أنفسنا فنكون بإذن الله أحرارا. الله يسلمك. The topic of this reminder is about freedom and slavery. And the Sheikh, Jazallah Khair, posed the question, who is free and who is a slave? When we come here and we spend our nights praying, when we stop eating during the day, are we slaves or are we free? Are we slaves when we tie ourselves to the salah and the ibadat, and the others that are not fasting, that are spending their night somewhere else having fun, are they free? So who is the slave and who is the free? The Sheikh mentioned a story about a man called Bishr al-Hafi, and this person was very rich, and he owned palaces and he had a lot of wealth. And one day in his palace he had a party. During that party, an old man, a righteous man, passed by his palace, and he heard the noise and the sounds of that party. People were having fun. That old righteous man was displeased with that. He realized there is something wrong. See, he knocked at the door, and then the servant came out and asked him what he wanted. She saw an old simple man, and he asked her a question. He said, is the owner of this palace a free man or a slave? The servant was shocked by the question. How can you ask such a question? He can see the palace, he can see the wealth. What do you need if he's a slave or he's a free man? So she refused to answer, and she told him, what do you see? So he walked away and she went inside. Her master, Bishr, realized that she spent a while outside, so he asked her, what's going on? What kept you outside? So she told him that there was this old man that knocked at the door and asked me if the owner was free or was a slave. For sure she did not understand the question. But at that moment, subhanAllah, Allah subhanahu wa ta'ala sends the guidance. At that moment, Bishr realized that there's something different about the question. So he went out right away following that righteous man, barefoot, without even putting the shoes on. So he followed him. And he asked him, what question did you ask? So he asked him again. And he told him, if you are a free man, then you do whatever you want. But if you are a slave, you better follow your master's order. So at that moment, Bishr realized that he is a slave to Allah subhanahu wa ta'ala, and he kept repeating, I am a slave, I am a slave, saying that he wants to be a slave to Allah subhanahu wa ta'ala, and he realized the fake freedom that he had indulged him in his desires, indulged him in a wrong life, and he realized that he's better off being a slave to Allah subhanahu wa ta'ala. So the Shaykh adds that the true freedom, the ultimate freedom, is being slave to Allah subhanahu wa ta'ala and following Allah's command. And what we perceive and what a lot of people perceive as freedom is actually an enslavement to our desires, an enslavement to everything but the right things, an enslavement to our desires that, wal-'iyadu billah, will lead us
to the wrong path and the wrong ending. كان بشر الحافي رضي الله عنه ورحمه بعد هذا الموقف يسير حافيا، فقيل له: لم لا تلبس؟ فقال: هذه حال صالحت فيها ربي فلا أغيرها، من شدة تعلقه بهذه العبودية لله سبحانه وتعالى. أعرض عليكم أيها الإخوة والأخوات وأختم بقصة تبين كم هذه الحرية تدفع الإنسان إلى العطاء. سحرة فرعون كانوا يجعلون من فرعون سيدا له، وكانوا يعتبرونه إلها له، وكانوا يستعبدونه من دون الله سبحانه وتعالى، حتى لما تحدوا موسى عليه السلام أقسموا بعزة فرعون أن يغلبوه. فلما رأوا عصيهم يأكلها ثعبان موسى عليه السلام، وشهدوا بأن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن موسى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ماذا حصل لهم؟ وصلوا إلى حريتهم، ووصلوا إلى الحالة التي ارتفعوا بها عن عبوديتهم لفرعون ولأنفسهم. فلما هددهم فرعون بالقتل ماذا قالوا؟ اقضي ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. يقطع أيديهم أرجلهم يقتلهم، لم يعودوا يبالوا لأنهم وصلوا إلى الحرية المطلقة، وهي كمال عبوديتهم لله تعالى. فهنيئا لنا إخوتي وأخواتي أن كنا أحرارا بعبوديتنا لله سبحانه وتعالى. اللهم بلغنا كمال العبودية لجلال وجهك وعظيم سلطانك، واجعلنا أحرارا في هذه الدنيا حتى نلقاك وأنت راض عنا. أشكر لكم جميعا حسن الاستماع، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. In continuation, Bishop Al-Hafi, the man that we just mentioned his story, after that story where he repented and went back to Allah subhanahu wa ta'ala, he actually, right after that, he was always walking bare with his bare feet. He never wore shoes ever. So people would ask him, why would you do that? He said, that was the situation when I returned to Allah subhanahu wa ta'ala. That was my condition when I went back, when Allah subhanahu wa ta'ala gave me a call and I went back to Him, and this is how I want to stay, insisting that he wants to stay as a slave to Allah subhanahu wa ta'ala and rejecting the false freedom, the freedom of being enslaved by his desires. And the last story that the Sheikh mentioned is the story of the magicians of Pharaoh. At the time of Musa alayhi salatu wasalam, the magicians of Pharaoh, they were enslaved by Pharaoh. And when they challenged Musa alayhi salam, and they came with their magic, with their sticks and their canes to make people believe that they were snakes, and they realized that Musa alayhi salam was actually a prophet because his snake ate off all of their snakes. They realized that he was a prophet, and at that moment they became strong, and they witnessed that Musa is Rasulullah, and that's when they bought their freedom, and they were strong in front of Pharaoh, and they were not even scared from his challenge and his punishment. And that's the condition of the free man, is always strong, no matter what, no matter who you're facing, you're strong. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to keep us free from our desires and enslaved by Allah subhanahu wa ta'ala. When we reach that state of slavery, the best state a human being can reach is being enslaved by Allah subhanahu wa ta'ala, following Allah's command. May Allah accept from you. Jazakumullah.